Kipa ume. Tulha hiche tabang phat pha in gong ho symbol ho jouse koma kipa thu kasei in. Kei hi vangset jeh ti ding ham, ipi jeh ham. Tulai tah hin Kolkata hin treatment bol in ka um in. Atamjon ihet maithei u, ihet lou maithei u. Amasa a cancer natna kana nei, surgery kana bol chu. Gal le tol kichai chai a, ahung kipat le hiche a, hi sun le jan a kichol lou a kanat lam jong, haimil lou a kalhai le, ipohnat jeh jong hin tin, itoh ding, itham ding tam jeh jong hin tin. Check up kana che man tapon. Vaigei tah in tu la masang jep chun, tu lhabul chun check up Guwahati a kahung in ahile, recurring ana um in, athah kisim kit kalai sol uvin tuhin Tata Medical Center a hin kivekol in ka um in treatment jong kapat ahitan. Next treatment hi khatvei chemo kana kikhai tan. Next treatment hi Monday or Tuesday le kapat kit ding hijeh chun katha jong alhasam in, ikihoulimna ho hi lupmuna kangai hin. Min eimin pha ahile chang khat chang ni beh seilou ding kanom pon. Hijeh a chu kahung jao hamham in, nei ne them un lang topic ahung lut ding. Koiham leiset chunga peace deilou dinga, chamna deilou ding koima kium poi. Hinla lamkai hon, amasa hon isei bang u chun, i society sung u, i nam sung u, i gam sung uva in tu ho, kum khat va jen jen in tu ho, i thuh ho jouse hi gel ahile, ipi ti imacha solution imacha, ahilou le demand ibol ho, ijakai jouse ilo nau umlou, ei tha nau umlou. Hita hi kium kong kong a, themang ho jong, anasa chuteng le genthei hahsatna itu ho jouse jong hi, kei het dan vang tuni chan in nasa in eikikoi nai poi ti hi kamu dan ahi. Ahile for example a kei chunga example ga kipe ta le, tulai tah a kagel chu Kolkata kium jong le boina peace hita hen lang, direct Imphal airport kilhung thei hen lang hile, hilai a sat toh, sum le pai neilou toh, expensive tah a sat thua hi va um um sangin, hilai treatment kibol nai, i jou phat le in a kichol ji hen lang. Ti ho kagel ahile, chamna um ding chu kadei mama jeng. Ahinla langkhat kagel kit ahile, kathang atom in ithuhna ho, ipohnatna ho, ijakai jouse ivet a igel ahile, tuni nikho in kei thanop ji ham ahilou le kei a um ji ham, aphatchomna ding um ji ham a, peace ga sei jeng ding ti chu ahithei in kagel pon. Ajeh chu kum khat val in thuhna ho, athi amang sopi u le nao, athu ho family, a victim family ho ding kagel in, kei a din kagel in, kasopi u kanao ahilou le isopi u le nao jao ho ding in igel in. Tuni chan geiya state government in eibol nau le central government ngaisah lou a eikoina ho hi igel ahile, tuni nikho in peace hi kidei lheh hen lang jongle aphat ahi nai poi ti kei version ahi. Ipi jeh inem iti ahile, tuni ngel jong chun iheuvin, isopi teuvin, amaho sum le pai jong pang lou, state government fund jong jao lou, ikithukhom uva itom ngaisuna jal a, eimaho lifeline ding gelna a, Chandel lang nga lampi lei ido, hiche kisan, amasan DC in order so in eikhapeh uvin, hiche jouvin bolthei bom a Lamka ho kipeh uvin, tuhin eimaho ona sum le pai kipohdoh uva, ithai jong kipohdoh uva, itoh kisan u tuni nikho eikhapeh gu kin. Hiche alunggel u chun ipi, hoilai peace? Ale Manipur CM in peace, peace atin, koiham khat ahilou le koiham khat mangcha in, hiche ho loi toh kihouvin peace ahilou le, tu masang jeh a Guwahati a peace meeting um e ti ho vang chu, ama lungthim a ahilou le lunggel a chu peace deidan a kilah vang a chu, tuni nikho a government ipi ti le eimahon i lifeline di isuhchat diu lampi kibol kisan u chu, lei kidoh got kisan u chu ama thei a, hichan geiya chu eisuboi thei, eisuboi got uva, a sepai ho ansol thei ham? Ama lungthim a peace um nai sai lou, peace kadei ati hen lang hijongle, hiche tabang dinmun a idin lai, idin jing lai uva iti peace chu iti isei sei thei diu ham? Tuni nikho in mipi in imi isa, ija inam ho jouse koima peace thu kisei ahile, apona lou kium pon. Ipi jeh a hiche chu ipohnat uva inop lou ham ti ahile, i demand u tuni nikho a ipi, eisuhbulhit piu ipi um am? I demand u eigelkhohpi nau ipi um am? Igenthei ithi man nau, ithisan naisan lonna ho, tuni chan gei a ithoh na ho jouse hi, hoilai a chu kisei kha, hoilai a chu hiti ding ahitai. Ahile hiche vang hi adih poi. Hiche Kukite kibolna thohna hi, hiche hita kisei ding, hita kibol ding ahitai tina um dih naipon. Ahuti ahile hoilai chu peace isei thei nalai diu ham, isei diu ham tuni nikho a hi, ti chu kalunggel ahin, langkhat a Kuki Inpi Manipur bahkai a kihina dungjuiyin, tuni nikho in min phah in akium in kipa um kasan, ahinla department kihopna dungjui a chu, kei department chu ahile relief lang ahin, ahiloule medical lang ahin, langkhat a hiche gasei sao jep leng, hiche Kuki Inpi in mopohna eipeh u KKL ho relief lang le medical lang ho hi langkhat a sei dingin, Kuki chate chenna jouse a hin akifunction thei pon. Kifunction lou vanga KKL umlouna jong chu KSO ham, Inpi ham, ahiloule adang dang in jong pan ala thou nan. Apoimo ahile, apoimona dungjui a chu pan kila jing chu ahinan. Adehset in Churachandpur ahin, Tengnoupal ahin, Chandel ahin, Jiri Tamenglong lang ahin. Hiche lang ahin. Chule langkhat a, South East Sadar Hills kiti a hi langkai jep a toh pan akila thei hamham in. Ahinla, Kuki chate chenna jouse a, gal le tol jeh a hung jamlut akimna pen chu Churachandpur hidin kagingchai. Adehset in Churachandpur jong hi, tampi, alhomcha khat bou ahin, Churachandpur context a dinga galjam chu. Alhangpi a Chandel toh Kangpokpi ti lang hi ahi, akivekol hi. Hiti ho jeh chun kei, kamopohna lang ho hi a heavy thou in ti mai leng. Adang ho bol ho toh ho chu, aboi poi, a heavy poi kati na hipon, tuni chan gei hin, neh le chah lang ahin, nat le sat lang, medical, medicine la, medical lang ahin. Problem hi akinei jingin. Ale IDPs tampi akivetkol tu jong hin, 7000 lang ho hi keiho department noiya vetkol in aumin, adammo veise, nat le sat jeh a tampi akivekol. Ale government a konin, nat le sat alou le ai lang hi reimbursement imacha, funding imacha aumpoi ti hi tuni chan a kamu dan u ahi. Hiti chu ahi jeh in, akiboi dehset in keima hon hol thu a, nam ngailu, ahiloule mun chom mun chom foreign lang ahin, center city lang la ahin, na panlahna ho jal in tuni chan in akilhai jong jongle hiche natoh hi heavy behseh jeh in ti mai tang katin. Adang hi lunggel ngaito phat jong akinei pon, sun le jan a anasa athi amang kiboipi jing ahi jeh chun. Adang ho hi kipona lheh hen lang, kigel ho lheh hen lang jong gel phat, gel kho phat, pona phat jong akinei man lou tabang aum jeh in tuni nikho in lamkai tunia ikihoupi ho jouse koma, tuni nikho hilai a kihoukhompi ho jouse koma kasei khel kha, kagel khel kha jongle ngaidam kathum nom in, hijeh chun kasei chu achom lam tah a sei dingin, peace iti hi ajo a kasei bangin, koima chamna deilou, lungmonna chamna le lungmonna chu idei soh kei uve hijongle, tuni nikho in ithohna ho, ningkum May tarik 3 a pat a ithohna ho, ithi man ho, ga gel, ga nungvet kit utin, ga geldoh kit leu hen. Hiche ho jouse chu tuni nikho a haimil a suhmil a um ding chu koi a nom ding um ding ham ti hi. Kei le kei question kakibol a koima nom ding katahsan pon ahi. Ipi ti ahile, eihon tuni nikho in chamna imu naipouvin, ahinla eimaho side a bol thei thei, Inpi langa department, hiche ho jouse a hin eimaho lifeline ding, for example a, Churachandpur to Kangpokpi, ahile Churachandpur to Tengnoupal, Chandel ti ho. Chuteng le adehset in i lifeline u ana um sun chu Mizoram ahin, hilanga keiho Tengnoupal, Chandel, Churachandpur a dingin a lifeline um sun Mizoram ahin, ahinla Mizoram hi, i u i nao, i sopi state i neisun u hijongle, adehset in dependable ahilouna tampi aume. Hijeh hin dammo veiset chungchang a kei mopohna lang ahin, relief lang chu thu chom hitale, medical lang, health lang ahin, hilai a Churachandpur a bol thei chan hung kibol bana chu Mizoram a kijot pa vanga Guwahati ahiloule Shillong ti ho chu ahung hi jeng in ahile, hiche ho jouse lampi i kiguntupna ding le ahiloule hiche ho jouse abailam tah a ahi theina dinga phat, i lifeline u um thei sun ho i kiguntup phat uvin kagel in, hiche ho jouse jal chun tuhin ipi sei dong leu hen, peace phat ahipon, kei gel dan, kei lah dan a vang chu lamkai ho, Inpi hon agon dungjui uva hi i lifeline, i lampi ho jouse in kisuhtup uva, in kisemtup uva, kisemtupna, kisemphatna i nei u ham tin kala nalai in. Hita chu i gel u ngai kasan kei lunggel a. Tunin lamkai pate ho, jam tahtah ho, lunggel them tahtah ho, nangho lunggel lam hilou maithei hi kei gel a vang chu, phat tah a i kisemtup jou phat ule, athah beh a i kipat uva, i thi man nau, i thisan phuba ho chu i mu teina ding le, i chan gam khat beh a thi mang chu i nung mu kit thei ding, hing thei kit ding chu hitapoi hijongle, hiche jouse a kilhamon theina chan i tup i doi pau chu, i chan teng ham khat beh i lhun theina diuva chu i kithah pau kihong ding kamu. Hichena dinga chun lapen a kasei nom chu, i kikah uva hi Satan natohna ti ding ham, jat le nam chu ahiloule tia kidemna neocha cha, kiloimona ahiloule kidemtona, kiseisetna te ho, lamkai tamtah jong lhasam ding, lunggel thase ding ti jong mu thei un, mu thei in aumin, hiche bana tamtah sum le pai nei hon jong, asum le pai, anam ngailutna ahiloule tila pohnatna ho banga um thei talou a, gel thei talou a, sum le pai tona lang lang ahiloule panlahna lang ding hijongle thase tamtah i um diu katahsan. Hiche lang joh hi tuhin Pathen jal in i lampi ho hi ahithei hamham in, i lifeline diu hi i kisemdoh tabang u ahitan, hithei hamham nauvin ahinla, eiho sung kikah a kitomona eisuhlhasam thei, i pohnatna lhasamsah thei ahiloule i panlahna ding hoa eisuthase thei. Hiche i kikah uva kitomona themthem ho hi, lamkai lang, Inpi lang kahepoi, muntina, tuni nikhoa, hilai muna pan hinla ho jousen jong lunglen tah a i kikah u themthem a kinah kibaona, kimitthemna um ho jouse hi, hiche hi i homoh u hile ti hi i hetsau jongle kaseidoh nomin. Hijeh chun o jong ahung kisuhbeh tapon, kai lang ahung kisuhbehseh tapon, thanom lheh jongleng, sot sei thei jou ding kagih tapon. Nangho thusei ho ngai katin, ijemtia i topic toh kitoh lou a kasei kha um a jongle, nei ngaidam un lang ahinla. Kasei bang chun, tu hi kon peace sei hen lang, peace bol ding ti hen lang ipi hijongle, i nam pumpi a 80, 90% ahilou 95% vang chu koimacha tua hi peace dingin athote jong, ahahsa genthei te ho jong nom dingin katahsan naipoi ti chu achaina pen a kaga sei tin, ngai ding te kakipah e. Kipah me, kipah me. Kipah me, Pu.